Ya oke bosku, kita akan coba casting di spot hutan baru digusur nih. Ada air nih kan, kita coba lempar sini. Ini lokasinya nih Pemda ini. Oke, langsung aja kita coba, kita cari siapa tahu ada gabusnya di sini. Oke, pertama bosku, gabus, mantap. Oke bosku, mantap bosku. Nih, bekas tambang nih, tapi udah jebol dan ikannya nggak ada lagi nih, dan gabus yang isinya nih. Wow, kecil tapi bosku. Oh, miss bosku, kecil lah kayaknya. Oke bosku, mantap. Walaupun kecolon bosku, iya mantap bosku. Kecil itu. Ada anak gabus. Oh, nggak kena bro, miss bro. Waduh.